Mơ̆ng anai, bơni kơ abih bang met wa, Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, kơ plơi pla ta ƀuh, jing anai lĕ abih blan lĕ dêh. Anai lĕ abih blan tơpăn lơ 30 laih. Tŏ mơ̆ hrơi mơgi lĕ jing lơ 1 blan 10. Yua anŭn tơlơi kơ mơi mơthưr mơdah kơ ană ƀôn sang ta, tui ta mơi ƀuh ră anai lĕ, mơi kơsem dlăng ră anai Yuan ñu ƀu sŭk. Pĕt ƀu mơak ƀơ̆ng ƀu sơmen ôh. Ñu pơmĭn hiư̆m pă kiăng mă abih bang pran jua kơ ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn hơnai ih ƀuh laih kơ rup video pơtlon, ƀu djơ̆ video kơ tơlơi rup khung pơtlon ih ƀuh kơ tơlơi ƀing ñu arăng iâu mơthưr. Hội đồng kơ tơpul mă bruă, ñu iâu tổ chức nhân quyền hăng mă bruă kơ tơlơi geh găl tơpian mơnuih. Yua anŭn arăng iâu tơpul phái đoàn ta ñu, ñu bưp laih dơ̆ng ruă ruai kơ bruă ñu ngă. Anŭn yơh ñu lĕ, ñu ƀuăn ƀơi anăp arăng ñu lĕ mơi, či mă bruă hăng ană ƀôn sang kơ mơi pô. Laih dơ̆ng brơi sa pran sa jua mơi thâo khăp, mơi ƀu thâo kah phung dih phung anai ôh ñu lĕ. Tui anŭn ñu lĕ. Yua anŭn hrơi tơm brơi blan tơm dih hiư̆m pă ta ƀuh mă mơ̆ng thŭn 2001 dêh. Lu kơ ană ƀôn sang ñu, ñu ngă kơ ta, đa lŏn ala, đa đuaĭ kơ lŏn ala, đa lĕ đuaĭ yua kơ tơlơi đaŏ, đa đuaĭ yua ñu mă krư̆, lŏm đai đuaĭ. Yua anŭn hrơi tơm brơi kâo hmâo hmư̆ mơ̆, tơlơi ruă ruai kơ ană ƀôn sang ta mơ̆n. Tơlơi tui ñu hmâo nao bưp sang anŏ ih, tui ih ƀu thâo anŭn kâo hmư̆ ñu ruai đôč. Tui anŭn. Anŭn ñu hmâo ƀing kơnuk kơna mơ̆ng phŭn ta mĭn nao, tui ñu. Trŭn nao ta bưp sang anŏ ih. Tui ta ƀuh ñu ruai sang anŏ ih anŭn lĕ hiư̆m pă. Ñu lĕ anai tơ ñu lĕ sang hmâo, lŏn hmâo, hma hmâo hiư̆m pă ñu đuaĭ. Ñu tơña anŭn anai sang anŏ ih. Pơ tui ih ƀuh hiư̆m pă lĕ, ñu hiư̆m ih hmư̆ ñu ruai ƀơi sang anŏ ta, ƀôdah pô mơnuih mơkŏn dơ̆ng lĕ. Tơdah ƀơi anŏ, ƀăng ơi hơi. Ƀăng anŏ mơnao truh ƀôn ơi kơ dih. Anŏ dua kơ thai mơi đuaĭ tui mơi ơi kơ anŭn. Ơi hơi, ơi mă kư̆. Ơi mă kư̆. Mă kư̆ ih. Ñu lĕ nao pơ Việt Nam tam yơh ñu lĕ. Anai, ñu lĕ tơmŏ kơ anŭn, ñu lĕ hiư̆m kơ ih dŏ ƀơi sang, mơi nao mơ̆ pơ mơ̆ng anŏ tĭng ih trŭn nao ƀơi sang anŏ ih hă. Ñu lĕ mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ kơ lĕ, anŭn kơ, anŭn kơ mơčeng, anŭn kơ mơ̆ kơ bruă kơ, anŭn kơ mơ̆ mơ̆ dŏ ƀơi sang lĕ. Anŭn. Kâo ƀu thâo krăn mơ̆n kâo, anŭn. Anai lĕ ih kơ dŏ ƀơi sang mơ̆n, ƀing ƀơi sang anai, ih trĕt ta. Ih trĕt ƀơi sang anŭn. Ƀing ƀơi sang lĕ kơ ƀing công an, ƀing anŭn kâo thâo sa yơh lah. Gơ̆ rĭm hrơi gơ̆ nao dŏ tơm ta ƀơi sang, trĕt ta ƀơi sang ƀuh abih yơh. Ƀing mrâo, ƀing đưm, ƀing sô, ƀing hơđăp. Thâo abih yơh. Anai, jing tơlơi djơ̆ mơ̆ kơ anŭn kơ mơnê kơ tơlơi đuaĭ anai, ñu lĕ, ñu nao truh ƀơi sang anai ñu lĕ. Anŏ mă jŭ đuaĭ ih thâo mă, kơ lĕ ƀu thâo, kơ ƀu thâo dih mơ̆ lah. Djơ̆ mơ̆ tơlơi kơ phaih, djơ̆ abih yơh. Wơ̆t tơhma ană kâo ñu lĕ, anai lĕ yua ñu đuaĭ mơ̆. Lĕ pơ̆k ñu sang ñu tơdơi anai mơ̆ abih, mơ̆ lŏn ñu mơ̆, anai mơ̆. Anai ñu đuaĭ kâo ƀu thâo anŭn lĕ tơm kâo suaih kơ. Anai tơhma kâo ñu mơ̆ anŭn lĕ, anŭn ñu lĕ. Anŭn arăng čăm yơk, čăm yơk ñu lah, mơ̆ ñu lĕ, mơi kơ ƀu thâo mơ̆n 2010 anŭn ñu wĭt mơ̆ lĕ sang krư̆ mơ̆ lĕ arăng krư̆ krư̆ ñu. Tơdah mơi kơ ƀu thâo anai ôh. Anŭn tơlơi krư̆ anŭn anai mơi thâo ñu ka ƀu dŏ ƀơi mơi. Lĕ tháng 10 mơ̆, anŭn, 2010 mơ̆, anŭn tháng 11 anŭn ñu dŏ kơ ană kâo anŭn. Anŭn jing mơi ƀu thâo, tơdah mơ̆ ñu mơ̆ ñu rai dŏ ñu ruă. Mơi kơ sĭ mơ̆ dua drơi mah tơ̆ng anŭn dua čê tlâo ñu lĕ kơ ruă anŭn arăng čăm arăng yơk yơh ñu lĕ. Anŭn djơ̆ mơ̆n. Tơlơi abih bang ƀơi sang anŏ anŭn lĕ anŭn ƀuh. Anŭn ñu lĕ, čang lĕ, anŭn mơi thâo yơh. Mơi thâo ñu lĕ. Mơi thâo yơh. Pơ kơ ñu ngă kơ ta dih. Čăm ƀing ta dih, krư̆ ta dih. Ñu thâo yơh. Anai ñu lĕ anai, ñu lĕ dŏ. Anŭn, tơdah anai lĕ, tơm prăk mah ñu lĕ, anŭn đuaĭ lĕ ih ƀu hmâo brơi prăk kơ ñu ih biă mơtam hă. Mơ̆ kâo kơ ƀu thâo ta, kơ lĕ thâo mơ̆, kâo ƀu thâo, lĕ kâo mơ̆ kâo thâo anŭn kơ ta khă yơh ung mơ̆ ih. Anŭn kơ lĕ, kơ lĕ ung hăng mơ̆ anŭn, kơ tơlơi mĭn. Ñu mĭn anŭn nao arăng trĕ ñu, arăng kăp ñu. Anŭn, anai jing tơlơi mơ̆ mơ̆n sang anŏ kâo đa ñu kơ mơ̆n anŭn lĕ, kâo wơr bĭt mơ̆n ƀing công an nao anŭn ƀah hma tui biă brơi kĭ hră. Ñu lĕ. Samơ̆ anŭn pơi drơng tui anŭn ƀah hma anŭn ñu lĕ mơ̆, ñu lĕ. Kơ phaih yơh, phaih ƀuh kơ ƀuh abih. Tơm tơlơi ta ƀuai mơ̆ ča, Ơi Adai ƀuh mơ̆, Ơi Adai thâo mơ̆. Lŏn ala, Ơi Adai ƀuh mơ̆. Arăng lĕ mơnuih sĕt, mơnuih hiam, mơnuih tơpă, mơnuih wai, Ơi Adai ƀuh abih. Ča ta ƀuai, ča ƀuai ƀu djơ̆ anŭn, ñu pô lĕ ñu thâo lĕ. Ñu mă bruă hăng ta, ñu taih ta ñu thâo mơ̆n anai yơh. Či thâo pơdŏp, ană plơi ñu pơdŏp kơ ñu hăng ta ñu thâo pơdŏp lah. Anai. Anai ñu lĕ tơ anai ta anŭn ơi mă in, ơi mă kơ gơ̆, ñu nao truh pơ dih hă. Ƀing gơ̆ kơ ƀu thâo mơ̆. Ñu nao truh pơ dih anŭn ñu tơña anŭn ƀing gơ̆ lĕ hĭ kơ ih kơ ƀu thâo. Ñu hiư̆m pă lĕ mă ču lĕ phaih đĭ lĕ mơ̆ gơ̆ mă lŏn ñu lĕ. Tăm ñu lĕ. Hiư̆m pă lĕ mă ču phaih pơ dih lĕ mă lŏn ñu lĕ. Lŏn mơ̆ kơ ƀu čă čel kam anŭn lah. Sang mơ̆ hŏk, sang Hoàng Hào anŭn sang mơ̆ lŏn lah. Tơ sang să hĭ anai tơ ủy ban, tơ kơ ủy ban anŭn. Hơgơm ơi Neng kơ, ơi Neng kơ mrâo djai mơ̆, ơi Neng kơ. Ơi Neng kơ pla năm mơnŭt, tơ mơnŭt krin anŭn. Yua, wơ̆t ơi Neng kơ djai anai, gah mơ̆ thâo hluh yua kơ tơlơi. Hning rơngot kơ pô pla phŭn mơnŭt, tơ phŭn anăp sang să anai. Phŭn mơnŭt prŏng anai ñu ngă kañ ngă kơyâo dŏ tơlơi anai. Gah mơ̆, ơi Neng kơ djai kơ tŏ wơ̆t kơ Jrai run nao tơnăng kơ kâo prăk 100, 200 hlăk kơ dŏ tip lah. Kăn ƀu lăng tơlơi, ơi Neng kơ. Anŭn tơlơi anŭn ta ƀuh rơngot yơh. Kơ tơlơi ñu ngă. Anai abih bang bruă anŭn yơh ơi hĕ. Anŭn lŏn sat anŭn ƀôn mơi anŭn Y Win. Y Win anŭn kual hĭ anŭn lŏn sat anŭn. Mă hĭ lŏn sat tơ ƀôn sang tơ anŭn djai lĕ. Lĕ ƀu tơmô mă dơ̆ng mơ̆. Tơm Yuan ñu ngă anŭn ñu ƀu điều tra ôh. Ñu ƀu hyu tơña duah ôh. Anai yơh kâo dŏ ƀu dih lĕ kâo ngă anŭn, ngă bruă gah đầu tư, ngă kơ plôm. Anŭn ba anŭn Nguyệt anŭn lĕ 23 triệu mơ̆ kơ nợ kơ ñu. Anŭn yua tơlơi anŭn đầu tư hă. Đầu tư vốn anai. Vốn anŭn. Ƀơi lĕ arăng kơ truh ngă thu mơ̆ ƀơi lĕ tĭng laih kơ arăng kơ 86 triệu. Biă mơ̆n. Kâo pơdah hră anŭn kâo lĕ anai kâo lĕ nợ kơ 12, 13 triệu mơ̆. Mơi tĭng kâo 86 triệu lĕ. Ñu lĕ tĭng laih anŭn, kâo mơ̆n mă mơi ŏng mơ̆, mơi ŏng lĕ 1 triệu thành 2 triệu anŭn. Lĕ kâo ƀu thâo. Ƀuh tơlơi Yuan ñu ngă. Tơm kơ Yuan ñu gah ñu anai lĕ. Tui duah anăk čơđeh ƀiă ta. Anai ñu lĕ abih bang Yuan, Yuan ñu mơ̆ lĕ. Ƀu hmâo tơlơi kơtư̆ mơjuă, ƀu hmâo tơlơi ƀơ̆ng pơlom lĕ. Yua ƀa Huat anŭn, ƀa Huat anŭn, ƀa anŭn xã El Sai dih anŭn. Huă kơ dŏ tơm ñu mă mă sat braih mơ̆. Dŏ tơ gơ̆m tơkai ngă anăk ƀăn tơlia kơ lơmô ñu lah. Ngă kơ anăk ƀôn sang ta lah. Ƀôn sang ta ngă bruă anŭn đầu tư mă ƀe ƀe braih đa dŏ sat lŏk sat tĭng đa mă hma mơi trăm héc mă anai. Lŏk hma ta. Tơlơi anŭn Yuan ngă. Anai tơlơi ñu lĕ mơ̆ lĕ. Ƀu ƀuh ôh tơlơi ñu lĕ. Anai tui lĕ mơi kơ mă lŏn ala ñu. Lŏn ala mơi mơ̆ng xã Čư̆ Rơkom anŭn yơh. Mơi dŏ lŏn ala ta xã Čư̆ Rơkom anai anŭn. Mrâo ñu anai anŭn ñu tă hrơi xã tơ anŭn. Mơ̆ng đưm đă lŏn tơmô xã ôh. Mơ̆ng kâo dŏ hơdip kâo ƀuh, mơi kâo tơkeng hrơi. Mơi kâo tơkeng hrơi kâo prŏng ƀu ru dăp păm tơkeng đưm anai anai. Lĕ anŭn čơdrông ƀak tơ anŭn anŭn. Anŭn mơ̆ kâo čơdrông ƀak mi, drông mi đưm hlâo. Mơ̆ puih, puih mi hlâo, kơđŏng mi puih, dŏ lĕ anai lah plŏk puih ñu anŭn lah. Tơ anŭn, anŭn čơ anŭn. Lĕ anŭn ñu trŭn hĭ anai, ñu ngă hĭ čơdrông hĭ anai dơ̆ng anŭn jing hĭ tơlơi anŭn trŭn anŭn puih trŭn anŭn. Lĕ anŭn mi kơ đuaĭ anŭn rŭk anŭn, anŭn kơ stang sô ơi, mơ̆ kơ lơmô, mơ̆ kơ đĭ, mơ̆ tlông stang kơ sô kơ krang ƀơ̆ng abih lah. Tlông anŭn kơ stang anŭn. Lĕ anŭn dơ̆ng lĕ mơ̆ ƀing sự nghiệp tơ ngă sự nghiệp tơ anŭn. Ƀing Yuan ñu dơ̆ng mơ̆ ngă sự nghiệp, ngă xưởng čư keo krin, krin ñu đưm đă anŭn, anŭn triêng, anŭn tông, anŭn rai ta đưm hlâo. Hĭ anai dơ̆ng ñu ngă abih čơ yơh, hĭ anai dơ̆ng. Lĕ ñu ngă sự nghiệp, hĭ anai ngă abih čơ yơh. Lĕ anŭn hĭ anai dơ̆ng tao anŭn xã El Sai dơ̆ng mơ̆ xã El Sai anŭn jing dua xã anŭn. Anai tơlơi ƀing Long Kuet hơi ƀing Thanh anai ngă. Mă hĭ dih adơi kâo lĕ anŭn phak. Phak 6 triệu lĕ mă hĭ dih dơ̆ng. Ƀing Long Kuet hơi dih ñu ƀu lĕ ôh. Tơm lĕ ngă kơ ƀôn sang tơm lĕ. Lŏn ala mơi mơ̆ng xã Čư̆ Rơkom truh ƀu kuing ƀôn Yuan dŏ hĭ anai. Tơmô bồi thường kơ čơđeh ƀiă lah. Mă đôč anai. Mă đôč hlâo lah. Lĕ ñu năm blơi, tui ñu blơi lĕ. Mơ̆ mơ̆n anŭn ñu blơi, đa tơlơi ƀing kơ dŏ ngă, yua tơlơi kơ ƀu čang, čang mơ̆ ñu hơi anŭn. Ƀu ƀu ñu plơn kơ sĭ yơh pă, anŭn mơ̆ mơ̆ ƀing kơ sĭ anŭn. Mơ̆ anŭn. Tơm tŭ tĕ mơ̆ng xã El Sai, mơ̆ng anŭn xã Čư̆ Rơkom, nao ƀơi anŭn kuing hai dŏ ƀu mơi anŭn ƀu kuing ƀôn anŭn. Ƀu tơčŭ kơ đuaĭ soh sel lah. Ñu mơ̆ ngă lah. Jing lŏn, lŏn jao kơ lŏn, kơ Yuan sĭ ƀă. Ñu mă lŏn, tơmô bồi thường yua đa đet. Ñu anai dŏ tơmô lĕ đa đet lah. Mơ̆ brơi prăk yua đa sĭt, mơ̆ brơi ôn brơi mơnô lah. Brơi soh sel lah, prăk čơđeh ƀiă ta dŏ ƀu čơ, ƀu čeng dơ̆ng. Hĭ anai dơ̆ng ta tơma abih, ƀu mơ̆t, ƀu plơi pla ta ƀôn sang ta yơh. Tơlơi anŭn kơ ƀuh. Anai tơlơi kâo lĕ anai brơi ñu ƀuh. Tơlơi kâo lĕ mă ƀlŏr, ñu hơi nao ñu ƀuh leh. Ñu ƀuh leh, sang anŏ. Nao pơtơl sang anŏ kâo ñu ƀuh leh mơ̆, sang anŏ kâo. Tơdah kâo mơnuih lah, tơdah kâo mơnuih mơta. Abih bang ƀơi anŏ Krông Pa anŭn tơdah lĕ, lĕ ƀu thâo kâo lĕ, thâo yơh. Thâo, tơlơi thâo, yua tơlơi mơ̆ gơ̆ kơnao kơnăk kâo. Arăng ta ƀuh, ƀuh ta anai, ta yua tơlơi hơdip sang anŏ ta. Tơlơi hơdip ta, tơlơi anŭn ta lĕ ta ngă. Ñu thâo mơ̆, anai mơ̆ tơma kâo lĕ anŭn. Ñu lĕ ruă, ñu čă arăng čăm yơk, čăm yơk, ñu lĕ, ñu ruă, ñu mơ̆ anŏ ruă truh anai, ñu lĕ mơ̆ thâo yơh, ñu lĕ. Anai ñu thâo, ñu lĕ taih, ñu lĕ taih, ñu čăm, ñu yơk bĕ. Ih Tuyên lah čăm yơk kŏp kơ lah. Ih Tuyên lah, ih Tin anai, san. Tuyên, Tin tui hơdip mơ̆ ñu anai. Hơdip lah ƀing ñu lah. Jăm ta lah, abih bang bruă. Anai, anai ƀing ñu anŭn, tơpă pă hiư̆m pă bruă ñu prŏng. Yuan bruă ñu kơ ƀu prŏng anai ngă prŏng mơ̆ ñu hơi lah. Đĭ grăt, grăt prŏng mơ̆ ñu. Grăt anai ñu mơ̆ dŏ nah nang anŭn lah. Yuan ñu. Ôi, ñu dŏ mơ̆ng pul ñu dŏ pơ xã, ñu dŏ pơ xã, dŏ pơ huyện, ñu dŏ pơ huyện, pơ huyện, pơ huyện, pơ huyện. Huyện sao anai? Pơ huyện sao anai. Anai tơlơi abih bang bruă anăk čơđeh ƀiă ta. Yuan dăp tơm mơ̆n el sep, el sep kơ Yuan, abih Yuan ƀrăn čăp djai ta. Yuan čơgă kơ ta. Anŭn yơh. Anai abih bang bruă ñu anai. Anŭn, ih Ông ih thâo mơ̆ mơi hrăm ih anai. Anai mơ̆ kâo, anai kâo ƀu thâo lĕ. Trŭn nao lĕ. Ñu tĕh ñu nao ƀai gơ̆m ƀai anŭn. Anai tam thâo mơ̆ lĕ, anai tam thâo ƀuh lĕ. Anŭn yơh. Tơdah mơ̆, yơh tơlơi mơ̆ kâo lĕ kâo ƀu thâo ôh, yua kơ ƀing xã hrơi lĕ mơ̆ kâo tăm brơi mơ̆. Mơ̆ng kơ ih dŏ sang hŏ, anŭn ƀing arăng hrơi bưp ih. Anŭn. Ñu nao bưp truh ƀơi ơi mơ̆ kơ ơi mơ̆ en kơ. Anai ñu lĕ tơ ơi mơ̆ en, ñu lĕ mơ̆ ču lĕ mơ̆ kơ mă lŏn anŭn. Ñu hơi anŭn tui mơ̆ kơ mă lŏn. Ƀing xã dŏ, ƀing xã mơ̆ bồi thường lah. Thực tế ñu ča xã hlâo lah, brơi ñu ĕp, ñu thâo hlâo lah, ñu nao truh pơ sang kâo anŭn. Ñu lăng pơ sang kâo anŭn. Anŭn. Ƀu lŏn anŭn ñu pơsua ƀơi krah hmua tăm wi kơsut nao anŭn lŏn ñu mă lŏn anŭn. Anŭn tơmơ̆ anŭn kơ lŏn hma mơ̆ kơ. Anŭn tranh chấp anai. Pơ̆ng lĕ hma mơ̆ kơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ thun ơi yă ta đưm ih. Ñu nao mă mrâo anai lĕ lŏn nhà nước lĕ. Pin ñu pô anai lŏn ñu mơ̆ hăng anai lĕ lŏn nhà nước lĕ. Anŭn yơh. Tơmơ̆. Dua tơ̆ng ta đaŏ Ơi Adai ñu lĕ ta đaŏ Mi đaŏ Prang. Lĕ anŭn đaŏ Phi Rô đaŏ. Anŭn ơi kơ kơ ñu lĕ. Pô ta anăk Đêga mơnuih pô lŏn đaŏ Ơi Adai. Anŭn yơh. Tiăm ñu lĕ kơ ta, ñu tŭm dĕč pơm tiar ta, lĕ chống nhà nước. Pin ta anŭn chống nhà nước lĕ, pin ta anŭn prong prai ñu lĕ. Pin păng prong tơmơ̆ prong prai ah. Brơi ñu pơmĭn kơsem ih, ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆. Ñu ta anăk Ơi Adai mơ̆, ñu anăk Ơi Adai mơ̆. Anŭn yơh. Ta čang hơdip mơ̆, ñu čang hơdip mơ̆. Ñu čang mơ̆ pơ̆k mơ̆ sang mơ̆ đang hma mơ̆ luật lĕ, ta kŏng mơ̆ luật lĕ mơ̆ phăn năng mơ̆ ih. Anŭn yơh. Nŭ kơ phăn nŭ kơ bip phăn bip kơ. Ôn kơ phăn ôn mơ̆ peo phăn kơ. Anŭn lah. Mơnuih mơnam ta ăt rơkai mơ̆. Tơlơi ta gơ̆m lĕ. Lĕ anai tui năm Ơi Adai, yơh ơi anŭn phăm suan hăng ơi lĕ anai. Tui ƀing sô yơh. Ĕp tơlơi ƀrưh khĭng anăk čô Ơi Adai. Ƀrưh anŭn. Ñu anai lĕ ñu ƀrưh kơ ñu pô lah. Ơi yă ñu pô ñu thâo số điện thoại lah lah. Tơl ih lĕ tơl Ơi Adai, ih tơl lah số ơi yă ih mơ̆ mă hă. Anai pin păng bruă anai ñu lĕ lah brơi mă ču anŭn. Anŭn dŏ tao ƀe, hơi lĕ ñu čang wĭt anai, yua yŭk ñu, brơi ñu anŭn. Ƀơ, hơi lĕ ñu čang wĭt mơi ngă hrăm ar, pơtơ lĕ čô pơlom brơi ñu, mơi ngă hrăm ar, brơi ñu wĭt, lĕ anŭn ƀơh tỉnh, ƀơh huyện, mơi ngă hrăm ar, mơi kĭ, mơi čăp ñu, mơi ƀu čang anŭn, anŭn mă ñu, mơi krư̆ ñu lah, mơi jing tơlơi mă ñu brơi ñu wĭt, hơdip plơi pla ta anai. Kâo thâo lâo, kâo ƀuh lâo. Kâo čang ƀơi yơh lŏn ala kâo, kâo wĭt ƀơi yơh. Samơ̆ wĭt abih ƀing đaŏ kâo. Anŭn yơh. Kơ krư̆ anŭn. Wĭt abih lŏn anŭn ƀing đaŏ sang kơ krư̆ anŭn. Hlơi ƀu čang wĭt lĕ. Lĕ hlơi ñu kiăng, brơi ñu kiăng ƀing sang krư̆ dih hlâo ih. Ta ăn thua kơ ta brơi ñu lĕ ta. Ta brơi ñu lah. Ƀing ñu anŭn brơi wĭt abih anŭn ta klĕ mơ̆. Lĕ lah hâo dŏ pơ čar arăng. Ta thâo, kâo čang, kâo ƀuh. Dêh lĕ ñu thâo khăp, thâo čang, thâo pi, thâo blang. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo lĕ tơmơ̆ ngă čăm ƀing ta mơ̆ krư̆ kơđal mơ̆ pơdjai pĕt wa ta, yă ta anŭn, ta ƀu čang đuaĭ lah. Anŭn ta đuaĭ lĕ, lŏn hma ih juh ta lĕ. Mĕ lŏn mĕ ta dơr lĕ, ama dơr sŏk ta lĕ. Ta čang hơdip ƀơi anŭn yơh, dliê ta, lŏn ta, kem tao ta, ŭn nŭ ta, ƀôn lan ta, ƀôn sang ta, dơr mơ̆n nŭ mĕ ama ta. Anai ñu lĕ pĭ păng bruă ñu lĕ đuaĭ, anai anŏ đuaĭ kơ mơi pơthâo dơ̆ng mơ̆. Mơi mơ̆ mă lĕ lĕ ñu dơ̆ng, anai anŏ tlaih dơ̆ng. Tlaih mơ̆. Ñu mơi. Tơlơi anŭn ñu lĕ, anai tơlơi anai pĭ păng bruă. Ta mơ̆ Ơi Adai, Ơi Adai thâo krăn sĭt. Anŭn yơh. Ta lĕ teh ta ngă soh Ơi Adai ƀu, Ơi Adai thâo mơ̆. Tơlơi pơkơhmal, tơlơi krăn. Tơlơi ñu hơi lĕ anŏ. Samơ̆ tơlơi anai ta jing ta ƀuh, ta mơ̆, ta lĕ wĭt. Ta pĭ păng bruă ta lĕ mơ̆ Ơi Adai, ta kơnang Ơi Adai ta pô. Tơ ñu ta lĕ ñu thâo krăn sĭt Ơi Adai, Ơi Adai kơ pap lah, Ơi Adai ƀu mơ̆ pơdjai ñu hơi hă. Ơi Adai ngă kơ ñu hơi hă. Tơmơ̆ lah. Ơi Adai plih pran jua ñu yơh. Lah. Brơi ñu thâo plih. Bruă ñu ngă kơ anăk ƀôn sang plơi pla ta. Tang ñu hrup mơ̆. Mơnuih Ơi Adai mơ̆n soh. Mơnuih Ơi Adai mơ̆n soh. Abih ta hơdip rŏng lŏn soh. Thâo lŏ gŭ, thâo pô, lĕ đĭ sang ta lĕ čăm ta dơ̆ng. Anai thâo djơ̆ lĕ. Anŭn yơh. Krư̆ ta dơ̆ng lĕ. Ƀai anŭn ta lĕ, ta mơ̆ anŏ ta lĕ. Ñu mơnuih ta mơnuih mơ̆, ta pĭ păng bruă anŭn. Yua ta tơmơ̆ phân biệt, ñu tơmơ̆ phân biệt ta. Tơm tơlơi ñu čăm ƀing krư̆ kơđal ta wĭt mơ̆, đa krư̆ dua wơ̆t, đa krư̆ tlâo wơ̆t, wĭt pơ sang krư̆ mă eo wơ̆t, ha blan dua blan, pơdjai hĭ kơ. Čih hĭ jrao kơ, anŭn yơh pơdjai tơlơi gơ̆m kơ. Anŭn lĕ, anŭn mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm đơr lĕ. Tơlơi anŭn ta duah, tơlơi anŭn ta tơlơi kâo, tơlơi anŭn ta kơkuh duah anai, ta kơčăng met wa khŏm duah ƀing gơ̆ kơnơ̆ng kram đing jing brơi. Jing anŭn jing kơđi, kơđi tơlơi anai. Anŭn yơh. Brơi mơsir brơi, pơdjŏ brơi. Lăng lăng. Tơ ñu lĕ ñu mơ̆ luật lĕ ñu lĕ mơ̆ nhà nước. Ta pă anăk čreh pĕ ta pơčang mơ̆ nhà nước hă. Tơ ñu lĕ ñu ngă pơ̆k sang ngă đang hma. Ngă ta pơčang pơ̆k sang đang hma. Ñu mơ̆ giao thông mơ̆ anŏ cảnh sát mơ̆ sang ih jrao ta pơčang hă. Lĕ yua tơlơi hrăm hră anai, kơ tơlơi anai. Tơlơi hrăm hră kơ ană plơi pla ƀôn sang. Nộp prăk. Mơ̆ prăk kah, mơ̆ anŏ hră kơ hră tâo mao anŏ kah, brơi hrăm. Brơi hrăm trừ điểm dơ̆ng, yua ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang. Ƀôn sang pă mơ̆ hrăm hră, mơ̆ prăk lĕ. Pô lĕ mơtâo ană plơi pla ƀôn sang lĕ. Ta mơtâo ƀai ñu, djru ƀai ñu, ƀơi anŭn ñu dêh. Djai kơ ƀơ̆ng anŏ ană plơi pla ƀôn sang tơ mơ̆. Tŭ lŏn arăng mơ̆ lĕ. Ơ lah. Ƀơ̆ng kil tơlang kơ dơ̆ng. Ngă ƀai anŭn, dua dơ̆ng tlâo dơ̆ng ngă đang plôm, đang hơbơi ană plơi pla ƀôn sang ta ngă. Ta lĕ ngă ƀu mi, ƀu anai đi. 1.000, 2.000, 3.000, blơi kơ ană Jrai ƀe. Mơ̆ng ƀing công ty, mơ̆ng phun ană plĕ hră anŭn. Yă 10.000, yă 15.000 anŭn. Tĕ đuaĭ hĭ ƀing anŭn kơ. Ih anŭn ngă kơ ƀôn sang anŭn. Ƀing đầu tư ƀơi anŭn. Ƀing đầu tư đuaĭ pơ xã Čư̆ Kăm, xã Ê Siêm, pơ Krông Pa anŭn. Ƀing ñu khoanh vùng ƀing. Ƀing khoanh vùng ƀing mơ̆ ƀing arăng ană plĕ hră anŭn. Yă hơbơi tơm anai, tơm anai anŭn. Anai đuaĭ hĭ kơ yơh. Hơi ƀu dưi mŭt hĭ mơ̆ anai. Ih anŭn tơlơi ñu ngă. Dua dơ̆ng anŭn. Ñu hơi anŭn tơ čơ plôm čơ anŭn mŭk lŏn, lŏn kŏ, lŏn pơpô rơlah. Mơ̆ tơ hơdih anŭn xe tải 12 bánh xe công lý anŭn. Ñu mŭk anŭn toh hăng dih toh dua mŭk anŭn ñu lŭk lŭk anŭn mơ̆n anŭn. Trao čeng kơ trơ. Wơ̆t anŭn, anŭn sĭ ƀơi arăng, arăng ƀuh lŏn anai dih anŭn arăng trơi arăng. Anŭn ƀôn sang tai jih. Tơlơi ñu ngă jih anŭn. Anŭn tlih tlian kơ ană plơi pla ƀôn sang, čeng mơ̆ tơlơi dih. Tia čang kơ đĭ kơ yah anai tơmơ̆ anai dih ƀôn sang. Ñu kiăng tuh anŭn ñu yua tập chất anai. Tập chất kiăng đĭ thêm anŭn kiăng trao ñu. Ơ, lah čang trao tơ̆ng lah. Wơ̆t arăng čơ tơ̆ng 1 tơn, arăng trơ 1 tạ ƀu yơh hă. Ñu 10 tơn arăng trơ 1 tơn anŭn. Ta yơh jih arăng ƀuh dih. Anŭn ƀing kŏ kơhnâo ñu ƀuh anŭn ñu ngă yơh. Ñu lĕ tia ƀôn sang ta ñu tlă nao. Anŭn yơh. Ih ƀuh yơh, tơlơi anŭn ñu ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang ta. Ngă đang hơbơi ƀu đĭ yă. Ngă đang kơtor ƀu đĭ yă. Kơ ană plơi pla ƀôn sang. 3.000, 4.000 tơ anŭn đĭ lĕ. Ñu phơn ñu săk lĕ 3 triệu, 1 triệu, 1 triệu 2. Brơi ñu 700, 800.000. Tơ ƀuh ană plơi pla ƀôn sang. Một bao thành hai bao ñu tĭng. Ih dŏng lĕ anŭn ñu ngă ană plơi pla. Rŏh brơi đĭ. Rŏh brơi yơh ană plơi pla ƀôn sang. Tơlơi anai yơh mơ̆n thơ rơm tiah đĭ čang kơ abih bang tar ƀan lŏn pla. Thâo lŏn čang ƀuh wơ̆t ñu hơi ƀuh mơ̆ wơ̆t mơ̆ anai mơ̆. Ta čang tơlơi tơm tơ, tơm tơ ta čang. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ tuah anai. Lĕ anŭn mơ̆ ƀuh jam anai dih ôh. Brơi ta kơsem pơmĭn đĭ lăng glĕ abih bang bruă ñu ngă anai. Ơ lah. Wơ̆t met wa khŏm tuan čar Mi, tơdah ƀing gơ̆ kơhnâo kơnăk, ƀing drŏng sah, ƀing jing kra brơi, wơ̆t Ơi Adai brơi pap, brơi abih bang pran jua ană mơnuih thâo khăp thâo pap, tơ brơi tơm tơ, tơm tơ. Tơlơi anŭn kâo čang, kâo ƀuh. Ok, anai anŭn bơni kơ abih bang met wa, ayŏng adơi ƀôn sang, hăng dua ayŏng adơi kơmơi, yơh lĕ, pơjưh laih, hăng hmâo mơnit mông, mơi mơđung dơ̆ng ruă ruê, kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang, ta ƀu thâo abih ôh. Thâo abih ôh. Grăp hrơi mông, mơi mơđung đĭ ră anai. Bơni abih bang.